Filwrir a rwy'n gwybod ni pa gyfrol mae'r panel wedi ddewis fel llyfr y flwyddyn 2014. Pa bod gled o lyfrau eleni dros 100% o gyfrolau Cymraeg a phleser o'r mwyaf o'i cyd-feddiadu ac Eirig ac Gareth. Trof y pentwr a'r erchwyn y gwely yn dŵr sylweddol o'r flwyddyn ganolawn ni yn ei blaen. A phenderfynwyd yn y ddia, mae cyfarfod yn gyson byddai'r ffordd gorau o goncro cyfrolau i gyd. Cawsom felly flwyddyn unigryw o ymweld â chaffi's ledled Cymru i gael canu barn yn blwm ac yn law. Fel aelodau brwd o glwb llyfrau exclusif, roedd y tri ohono yn rhyfeddol o gytun. Mi brofiad trad adlenol oedd yn ei ystyried cyfrolau na fyddai ni wedi ei darllen fel arall, a chawsom persbectif gwahanol ar bob llyfr wrth rannu ein barn. Llecho llyfr y flwyddyn eleni ar weilod y pentwr am hir yn fach o si. Tan ein hyd feirniad fe anodd yw darllen gyda'r geiriau, mae'n wych. Daliodd yr enillydd ei dir yn dawel wrth i gyfrolau eraill syrthio ar golwg dros amser. Yn achos y tri a gododd o'r brig, dyma'r llyfrau roddodd bleser mawr i ni, gan ddeunu golau newydd ar y ddynoliaeth trwy'r iaith Gymraeg. Fe lloriwyd yn llwyr wrth lygadu y llwynog yng Nghwmni Alan Llwyd. Gyda Christine James, cawsom rannu y mawredd Cassandra Dan. Cawsom hefyd deimlo cynheswydd cwmni cymeriadau Iwan Cyd, wrth iddynt wynebu treialon bywyd gyda'r urddas tawel. Mae llyfr y flwyddyn 2014 yn gampwaith diymhongar sy'n gafael yn yr enaid ar gwrthod gadael fynd. Dyma gyfrol fyneiddiol sydd o gysur i bawb ac sy'n tyfu'n fwy grymus ar bob darlleniad. Un neges eleni, da chi darllenwr chi. Y mae'r tri ohono yn hapus i gyhoeddi mae llyfr y flwyddyn 2014 yw dewis. Diolch o galon i chi am hyn. Mae'n anrhydedd, anferthol. Diolch o galon.